Góðan daginn og velkomin. Ég heiti Hákon Guðraðarsson, kallaður Hákon Hildebrand og þið eru komin hingað í Hildebrand Hótel í Neskaupstað. Mér langar að segja ykkur svolítið frá því hvernig við veljum starfsfólk, hvernig við finnum styrkleika þeirra, hvernig við kennum þeim að vera góða gestgjafar og hvernig við kennum þeim að höndla gestina okkar. Þegar við erum að velja starfsfólk þá skiptir okkur einna mestu máli að manneskjan sé jákvæð, sveigjanleg og hafi svona þokkalega góða þjónustulund. Því að við erum lítið í því að eltast við einhver stíf prótókoll og reglur sem fólk kann, því að góður gestgjafi er bara hann sjálfur og kann að brósa. Þegar svo ný starfsmaður er komin á staðinn, þá viljum við finna út hver styrkleikar hans eru og kynna hann fyrir fyrirtækinu og öllu fólkinu sem vinnur innan fyrirtækisins. Þess vegna byrja allir starfsmenn á því að fara í nokkra daga þjálfunarferð fyrirtækið og prófa allt og kynnast því hver er yfir, hver er sviði og hvað þetta fólk gerir. Þannig að hver einasti starfsmaður hér hefur skúrað, eldað, skipt á rúmum, þjónað, tekið upp kartöflur, sett niður kartöflur, reytt arfa og klippt salat. En þetta skapar líka rosa góða liðsheild og við vitum hver er hvað og hvernig við fungerum. Svo þegar kemur að því að þjálfa þig sem gestgjafa, þá viljum við læra að nota besta vopnið okkar, brosið. Og með því viljum við líka kenna þér hvernig við notum brosið og hvenær. Til dæmis þegar gestir eru að koma inn, nýjir gestir og það er mikið að gera, að við svona nikkum létt til þeirra og látum við vita að ég er búinn að sjá þig og ég mun gefa þér óskipta athygli mína eftir augnablik þegar ég er búinn að afgreiða næsta gest. Og þegar sem kemur að afgreiðan þá viljum við gefa honum stórt og gott bros og hlýlegt og segja velkomin. Því að við viljum allt okkar starfsfólk hvaðan sem það kemur í heiminum að það kunna segja velkomin, góðan daginn og takk fyrir. Því að það er sem gesturinn okkar vill heyra. Svo er það kunninn sem er ekki ánægður. Og þar er líka kannski mestu tækifærin. Því að óánægður kunni sem hefur fengið úrleyst sinna vandamála, hann getur orðið að tryggum eilíðar fasta gestiðinum. Hann getur líka verið markaðsfulltrúðinn í útlöndum og skrifa eitthvað fallegt á netinu, því fólk kann að meta það að vandamál þeirra hafa verið leyst. Og þá þurfum við að vita hvernig eigum við leysa þau og hvað má ég gera til þess. Þannig að við viljum aldrei allt okkar starfsfólk að það viti hvað það má gera. Til dæmis bara þessi litlu hlutir, að gefa þér kaffi, gefa þér drykk. Varstu óánægður með okkar vöru og þjónustu, þá er náttúrulega auðvelt að laga það. En svo þurfum við líka stundum að meta kannski utanaðkomandi aðstæður, því að það er oft erfitt að ferðast með fullt af öðru fólki. Og við viljum að allt okkar starfsfólk viti hvar þakið liggur, hvenær þau mega taka þessi ákvörðun og hvenær þarf að tala við hann. Því að kunni sem hefur fengið úrlausn á mála strax hjá þeirri mannsku sem hann kvartaði til, hann er mjög ánægður kunni. Mikið líklegri heldur en sá sem þurfti að kalla yfirmann. Svo er það þessi stóra mýta sem hefur plagað þjónustugeirann langa tíð og það er það að gesturinn hafi alltaf rétt fyrir sér. Við erum alls ekki sammála að gesturinn hefur ekki alltaf rétt fyrir sér, en þegar hann hefur rangt fyrir sér, þá verðum við leyfa honum að gera það með reisn.